Shina yandu punja. Imas na sinting ka? Llakirishka. Llakirishka. Indi punjayga indiviga tukuy kushiyan. Ña pishkuas kushiyan, lo mate oritugunas kushiyanon. Ña tukuy kay aycha yakuytiaga aychawas kushiyasha kasa pulan wamburinman bagrikunawas. Tamya randiga tukuy llakiri kanon tukuy pishkuas llakirin ña tukuy ima mashti uritusamiwas mana uyarinchu ña payna rimashka imawas. Indivi randiga ña punllakpi pachaga ña tukuy pishku kantasha uritukunas pugllasha ña tukuy pagarinawan. Runawas alli ña pagari. May sachata puringawa tukuy alliman indi punlla. Ña tamya punlla yapa irisaman mana alli punlla chan. Tamya punllaga kushiyakman shili color dinalla. Chi ishkaylla kushiya. Chikunaga yapo kublakmano. Tamya punlla pagarinay ña kasnipayna kublakmano shili. Runa rangi tukuy pishku pero ña tukuy pishku llakirinmi tamya punllay. Sacha puyush kay may kambiyana yang imas nara. Chiga llaki tiang. Sachay puyush kayga sa tukuy llaki tiang. Imasa sopay ko nakapariki. Si manali chan. Llakiri sa sachay bispuri naman tamya ibiga. Indiviga chigali no. Indiviga kanya tukuy mati mono chi sachay tiag animal gunawas. Ña tukuy kaparinon cuchillo, chuba, mate machin, poto, indiviga kaparinon tukuy kaparinon. Si indiviga kushiyasha paynas pugulasha kaparinon. Tamya randiga mana paynas chirisha taytay tiyangono. Tay tiyangon mana kuyurisha kasna. Tay paynas montón watukusha sachay. Tamya ibiga ukushon menisha paynas manjasha.